berjalan dengan lancar. Untuk teman-teman yang pesuka tanjakan, ini tanjakannya keberadian, tapi tolong jangan lupa safety, supaya safety ready. Silakan nikmati tanjakan yang disediakan panitia. Oke. Ya, terima kasih. Oke, nembok. Indra, minta salam. Mepet. Deh, melurah dia. Awas di samping deh. Apa nggak? Yes, ya. Ya, salim Del, berdiwenain Del. Oh, dari ngawur Del. Satu. Kemana gua Pak Haji nangnya? Oe, kudu ngerti. Oke guys, bertemu kembali dengan Operator Cilacap yang happy, yang selalu gembira juga bersama Gun 069 Kuek Foto. Oke, akan kita saksikan nanti ya acaranya di acara Patra. Saksikan ya, saya terkuat di bumi akan menumbangkan guys dan juga tidak bisa semuanya akan kita Kuek kudu ngerti, Kuek kudu ngerti, Kuek kudu ngerti.
rekan-rekan Batara, rekan-rekan Batara semua harap kumpul di depan panggung karena laporan dari petugas jalur bahwa off-roader masih banyak yang terjebak di hutan. Kepada semua rekan-rekan dari Batara supaya kumpul di depan panggung karena waktu sudah sore, biar pergerakannya untuk kumpul Astagfirullahaladzim. Hidup nggak perlu banyak kata-kata, yang penting bukti nyata. Paksos Batara, Batara, yes. Batara yes. sampai ke finish. Lelah saya. Maka Jalurnya luar biasa. 2 kali Lama nggak jalur kok kayak gini rasanya. Aduh. 0 dan Kowe kudu ngerti. coba Awas lagi nek kurang ngerti. 1 Kowe kudu ngerti. naik. Kowe kudu ngerti. Oke, jangan lupa pula kawan yang seluruhnya yang nanti pengen melihat aksi-aksinya bisa buka YouTube-nya Gun 67. Kowe kudu ngerti. Kowe kudu ngerti. Oke, silakan untuk bebeknya. Waktu berjalan terus untuk bebek silakan untuk untuk bebek ada Nino, Hendra, Uci, Icip. Oke guys, bersama Gun 067 Trail Adventure. Ini bos, ini bos. Kita hari ini berada di Salem dalam acaranya Baksos Trabas untuk pembangunan gedung NU. Semoga acaranya berjalan dengan lancar. Silahkan bos kata-kata. Untuk teman-teman yang pesuka tajakan, ini ada keberanian, tapi tolong jangan lupa safety supaya safety ready.
Silakan nikmati tanjakan yang disediakan panitia. Oke. Kowe kudu ngerti. Kowe kudu ngerti.